Guicɛ, guicɛ, guicɛ. Wut dee dan ɛ wut nuäärä mi ca kulɛ jak puɔ̱nydɛ nuäär kä thokdɛ nuäär lɔcdɛ ja̱ŋ. Lɔcdɛ ja̱ŋ, lɔcdɛ lɔc yio̱o̱ni. Puɔ̱nydɛ guic yɛn nhial gua̱a̱m puɔ̱nydɛ nuäärä jɛn ciɛ naath i̱ thadiömɔni. Naath i̱ thadiöm guic yɛn ɛ nuäärä lät ti gɔw la lät nuäärä kä puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Gua̱a̱rdan ɛ ŋa̱c i̱ thi̱n naath i̱ thadiömɔ cieŋɛ dan ɛ dua̱c kɛ dho̱l mi cɔal i̱ ma jiäk yio̱w. Kɛ tin nyam mi cɔal i̱ röödɛ nya̱a̱ rɛɛt kɛ Yurop ɛ ta̱a̱ ci nɛn ci nɛy ruacni kɔn ɛ jɛn i̱ kɛ lɛpdan ɛmɛni. Ɛn mama mual diaal. Kä ji̱n wul te gua̱a̱th mɔ kä Bentiu ala ɣöö mi lät i̱ ɣöö bi gaat nuääri bikɛ jam moc kɛ riɛŋni cɛ. Kä nɔmɔ ciɛ lɛ bɛ gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ mi dee dhɔran tëk ciɛ mɛ guiɛ yɛ cieŋdan mi dee dhɔran tëk cɛ ben te mɛ la riɛk dhɔran. Köŋä raan mi ciɛ duni mi jiɛl ran in ma mual diaal ciɛŋä ram mi ro̱ŋ kööb bi duŋ ran tɛ̱̈ɛ̱̈. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ɛn nueeri di̱i̱t ɛ guic yɛn näk yɛn ti ɛ business kä yɛ. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee pɛn ɛ dee köör ram mi ci li̱w li̱w ɛ ni kɛ ciöt ɛ dhol ɛ pan ɛ ci li̱w kiɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ buɔ̱ɔ̱t tɔ̱ni kɛ ji̱n naath i̱ thadiöm. Näk kɛ ni ji̱n ci näk ram mi dɔ̱diɛn. Kuanɛ ben dhol ɛmɔ mëë cɛ ben cɛ rɛy wec cɛ guic cɛ guic cɛ guic dhol mɛ jiök wanɛ kui̱ mi dhol mɛ jiök ikɔn bä guamɔ guamɔ te mɛn thi̱n. Kui̱ mɛn kui̱c ɛmɔni. Ɛn cɛ wä dhol ɛmɛ ja̱ŋ bä luny ɔ nathɛr. Kɛ dhol ɛmɛ mɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r ben guic ɛmɛ kä cɛ jɛ na kä yɔɔc ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ bidio. Jɛn wä tɛɛr yɛ gɛ̈cɛn. Ci ja̱ŋ ci luny ɔ nathɛr thuɔ̱k. Te kɛn kä nathɛr tɛnɛ. Ala cieŋɛ da̱a̱ liŋɛ jɛ nɛ Kuɔth Nhial tëë raandan ni ci luŋ kä midia. Ɛn ɣöö ŋak dee kɔn duac yio̱w. Ci ciekdɛ cɛ dap. Mëë cɛ lo̱ŋ cuɛ wec ɛ raan thi̱n cuɛ wä lar. Ca ram ɛ ca köp ko̱ dɔ̱ŋ kuec ɛ gua̱t tëë thi̱n wän mi la ruac. Ri̱i̱t lat kɔn kä midia nɛ Kuɔth Nhial go̱r ɣöö bi kɔn kɛ ti̱i̱t ji̱n a dhi thadio ma kuɔ ben kä ji̱. Ala dee muɔɔr tɔt mɔ mëë kuc i̱ tɛɛr bi pan kɛ ɣöö dhöl indan. Cieŋ mɛ ci gat yɔk kualɛ nyäli jɛ cä päl cä päl ni cäŋɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy bi ruac kɔn gat ni pec cieŋ bi ɣä liŋ yɔk pec gatdä yɔk nyaalɛ ni jɛ ci kɔn thuɔ̱k thil mi lo̱k kä ji̱ kɛɛdä kä thil mi lo̱k kä ŋä. Ɛn muɔɔrun mi ci ba dhil jiök duɔ̱ɔ̱p ben mi ci jiök mamä ruac jɛ cä latdɛ ca rɔ päl kä ci kɔn rɔ päl kä. Kualɛ nyäli jɛ yɔk. Cieŋɛ dan ci gat mi tɔɔndan yɛ ku lar ɣöö dua̱r a kui̱ ɛ lat ram mi ku la dua̱r yɛn ji̱ kui̱ kiɛɛr. Kuɛlɛ ciɛ ram mi pɛl kɛnɛ. Kuɛlɛ ram mi puk lɛ pɛl kä yɛ kuɛlɛ ciɛ rɛ kɛ ram mi dua̱r kɛnɛ. Kɔn ji̱ ben tiɛw. Dee ku la jɛn pɛl lun ɛn ɛmɛ ɛmɛ ci jɔɔc ɛ wal. Kɛ kɛn go̱o̱k cɛy-tan tëë kɛ wut mɛ cä thëëbɛn ɛ mi kɔn a nɛn wut la yɔ̱ŋ la tet ka käbɛn ɛ wi̱cdɛ bɛ yɔ̱ŋ bɛ yɔ̱ŋ bɛ yɔ̱ŋ bɛ yɔ̱ŋ bɛ rɔ lath nɛ wut ja̱ŋ nɔmɔni. Ɛ tëë ciek jäŋ mi la di kui̱dɛ la ja̱ dɔlɛ. Ca nööŋ ni kä midia. Kä ka̱n ɛ käp. Ka̱n ɔ yɛn kä cɛ jɛ. Ɛ la wun mi cualä Salva Kiir banɛ rɔm wi̱i̱ kuamä nɛy. Mi ku ben pan ɛ ɣöö ku dee muɔɔr ku jɛ bä la̱th ni kä la bidio kuɛ tëë diaal ɛ pan kuɛ kɛ bä la̱t kɛ ɣöö bidio di cä guic ɛ gɔaa. Mëë ku jɛ interview ci jiɛn ni kɛ kuoth dhol ɛ cual i̱ dee da̱k kuethɛni ci jiɛn ni kɛ kuoth dhol ɛ cual i̱ Makuac. Ɛ jiɛn ɣöö gur thɛn ni jɛ dhol ɛ pan. Kɛ ɣöö cuɛ interview cuɛ walɛ kä bakä dee yua käp. Ɛ pan kä jɛ mëë ku interview pan yu ko̱r yu tuɔɔk kä Bentiu. Ŋuɔ̱t ɛ bä ji̱ Nuäär. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä jɛn pɛl in di̱i̱t ɛ pɛl ɛmɔni. Pɛl mi thöm ni däman. Dee pakä di ca gat kulɛ näk. Kɛ gat dee kɛn ɣɔn ɛ pi̱c ɛn ɣöö raan ɛn ɛmɛ gat mi ti lɔcdɛ kɛ lɔc Nuäär dee guic ɛn ɣöö raan ɛmɛ ca naŋ. Kä ji̱n gat min tuiil. Kuɛ la dualu kɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir kiɛ ŋu kɛ Salva Kiir tekɛ go̱o̱k cɛy-tan ti ŋäc mɛn yɛ puɔ̱ny bä te ti kɛ go̱o̱k cɛy-tan pal puɔ̱nydu. Ji̱n gat min tuiil. Ti kɛ cɛy-tan pal lim mi la Kuoth kɛ yɛn general diaal wun a politician kɛ yɛn cɛy-tan thil ram pal Kuoth kä yɛ. Kɛ yɛn cɛy-tan yɛn diaal. Kɛ run ram pal Kuoth kä yɛ ŋäc yɛn gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ ɣöö näk raan raan dee raan jiäk ɛn ɣöö jiäk rɛy Baibol ɛn ɛmɛ näk raan ram mi Christian mi la pal pi̱c ci rɛydɛ tëëk Kuoth la dual kɛ ɣöö bɛ raan näk. Kɛ ŋuɔ̱t rɔ Baibol ɛmɛni näk raan ciɛ luaar. Näk raan ciɛ business. Näk raan ciɛ wä ja̱a̱n mëë bɛ wi̱i̱ muɔ̱n ciɛ no̱o̱ŋ ji̱n. Ciɛ rɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ luɔc jɔk ciɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ ci ben kɛ jɛ. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ cäŋ ba rɛy kɛm ɛ dua̱ny mac ɛ walɛ ɛ nath i̱ thadiöm cakɔ ji̱ guic ɛ gua̱a̱r raan Kuɔth Nhial. Gatdä. Kä mi gɔw nyin kun i̱ wän kä ci nyin ku jiäk tuɔɔk. Yɛn Nuɛri ŋu bi kula gɔɔydan ɛn moc kɔn rɔ̱dan kɛ buar di̱t ti ka̱n mi nɛn. Ɛn ɣöö ba kɔn bɛ nɛn kä media ɛ yɛn Nuɛri tiɛ Kuothdiɛn ci pɛn ɛ tämɛ näk kɛn ɛ kärɔɔdiɛn. Nikɛ wi̱c ŋa ni wi̱c wi̱cdɛ mi cɔal i̱ Makuei Luɛth. Mi dual yɛn kɛ jɛ. Wi̱cdɛ ca̱ŋ ɛ mɛ guuk yɛ, mɛ guuk yɛ ci jɛn ɛ cu ruac ni Bentiu. Mëë cuali Dɛŋ ŋuɛn cɛ cɛn ciöt aŋa̱c kɛ raan lo̱ŋ nyini ɣän ciöt aŋa̱c. Ciɛ jɛn ɛ cok ruac kä Bentiu cäŋ ɛ tiɛ mal. Kä yɛn mɛ kɛ yɛn ji̱ mal mɔ buc yɛn ɛ thia̱cni ciaŋ yɛn ji̱ mal. Ɛŋu la na̱k ɛ nɛɛkun ɔn ciɛ mal mɛ ciɛ mi̱r ɔn yɛn ɛ di pɛl pɛl. But yɛn ɛ yɛn ji̱ mal ni ciaŋ kä dhɔran jɛ lia̱a̱ cin ciaŋ. Ca kɛ kuɔ̱k ka̱n te mɛ göökdun. Inna kɛ jɛ. Kɛ ti lat ni kɛ lat yiëët ram mi cɛl mac ɛŋ mac mi dee ilɛ yua̱t yɛ. Te ni jɛ rɛy kɛmɛ rɛy buɔth kɛ nɛy diaal cuc kɛ buɔth kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ dɔ̱ŋ ci la ben duɔ̱ɔ̱p mi dee lɔc nyieen ni te rɛy kɛmɛ wi̱cdiɛn jiäk dee lɔcdiɛn la jakä tɛth. Cieŋ cia näk ji̱n gat min tuil, cieŋ ciɛ kuɔn näk i̱ yɔ gök ɛmäni tëë yio̱r ba ka̱mi kɛ kui̱dɛ cia ku cua̱th ɛ duelɛ tëë mi lotdɛ. Ɛn ciɛŋ ram pal kuth cɛy-tan pal ni Kuoth ɛmɛ te nhial ɛ köö jɛ ram tëëdɛ ma wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Duundɛ ram mi jɛn pal Kuoth ɛmɛ pal dee jiö pal duŋdu. Kä ca kɔn jiök kä riet Kuɔth ti cuarɛ na luk. Gua̱th cia kuɔth thi̱n yɛn wuni Nuɛri cia na ku no̱ŋ bar di̱t ka̱n mɛ nɛn kɛ yɛn wuni Nuɛri ni ɛ wut jäŋä tɛ ciɛ jek la yɛn ɛ thil ɔ läŋ. Kä te cäp wut Nuɛrä kɛ ɛ cäŋ ni ɛ yɔ̱ŋ cäkɛ dee cäp. Ni ɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ cäkɛ dee cäp. Kɛ ti moc do̱r kɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ti gua̱a̱p bikɛ cök thi̱n ani dhɔran mɛ te buar ɛlɔ̱ŋ kɔ ba ji̱ a kuɛth ɛ wut i̱ ciɛ ji̱ mɛ pay ciɛ mua̱rä näk ɛ nɛɛkä thilɛ mi ci lɛl. Biɛ ku lo̱ riet i̱di. Mëë ci juɔ̱r ɔdɔt nɛy wä no̱ni kɛ mɛ Kuoth wun ɛ pay pɛn a nakä kä cu yɛ kɛ bi kɛ bi moc kɛ yio̱w. Kɛ Bentiu wän ci jɛn tukdɛ kɛ bi gök dɛŋ mɛ pɛn thi̱n. Ɛn te yɛn ɛ ciey te ni ŋuan te yɛn ɛ wän. Thilɛ gaat Bentiu. Kä ŋu ka̱n kä käp ɔ dhɔra kä Nathɛr kɔn gaat Ji̱käny kɛn göökɔ. Ɛŋu ka̱n ɛ käp rɛy Lɔw Nuäärä kɛn göökɔ bi nɛy nöŋ Salva. Ɛŋu ka̱n ɛ käp Pangak ɔ bakɛ nöŋ Salva. Ciɛ dho̱lɛ tɔt ɛ cäŋ ɛ dan ɛ ca thur mɛ duŋ ti̱i̱n ɛmɛni mɛ pal kɛ jɛ mɛ nyiɛŋ te ni nyiɛŋ kɔɔrä. Göökdiɛn ɛ pay pɛl a te da lɛp da ŋuɔk ɛŋu ka̱n ɛ naŋ wa naŋ randun ɛ yɛn ji̱ Bentiu yɛn ɛ dee pɛl i̱ yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu naŋ randun ɛni. Nɛmɛ go̱r ɣä lɛn ɣä ca thi̱n ala gaat wec. Buar di̱t ɛmɔ mɛ ca käm yɛ mɔni kɛ yɛn ti yɛn kɛ i̱ thor ni ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn ji̱ Bentiu yɛn tëë waŋ dho̱lɛ dan ëë cuali Gatluak kiɛ cuali ŋu. Cu yɛn waŋ ni mac bia dɔk. Ɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat min tuil ɛmɛni ci rɔ dee nyɔk ɛ walɛ. Nyɔk dhol mɔ kɛ mi näk yɛ ba nɛn ni kä media raan mi ci mi jiäk la̱t. Nɛn a te mi gɔaa mi lät i̱ bi guic guur bi lɔcdɛ la tɛth kɛ ji̱. Ciɛ mëë ca ji̱ ku kɔŋ pan köŋ ɛ ca kɔŋ ŋäc jiɛn ɣöö jiɛn ji̱n wun nhɔak ɛlɔ̱ŋ dhɔrun. Kɛ cäŋ ni Riɛk Macar ca nhɔk kä Bentiu nhɔak kɛn ji̱. Riɛk Macar ca nhɔk kä Bentiu nhɔak kɛn Salva. Ca nhɔk. Wa Salva Kiir gɔaa jɛ liŋ ni ɣöö cä thia̱a̱c ɛ kɔn ji̱ malä ŋu lɛn gaat kulɛ näk ɔ kä UNMISS ji̱ malä. Mi lɛn yɛl ɔ bar ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛ kä UNMISS ciɛ ma̱a̱ri ba kä lɔ näk mɛ gaat nyɛn tiɛɛni kä ri yɛr ɛ malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ dan ɛ gaatkun ca bi lɛ nak baŋ. Ŋu lɛn a lɛ wä näk ɔ ni kä UNMISS. Mi yɛn ji̱ malä. Salva Kiir wun mi cɔal Salva Kiir cä la̱t yɛ. Ku jɛ support, ciɛ support, näk ɛ ji̱. Gua̱a̱ni ɣöö di kulɛ gaŋ rɔɔdu. Gua̱a̱ni ɣöö gaŋ rɔɔdu. Salva Kiir ɛ gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k. Ciɛ nɛy diaal ɛ ti, cia lia̱a̱ Kuɔth Nhial cia bi leny. Ɛn jɛn bɛ ŋäraar ba raar kɛ naath i̱ thaa diw diw mi naath i̱ thaa ŋumindan. Jɛn puɔ̱nyni gul a cɛy-tan gua̱a̱r naan tiecin. Jɛn gul gaat Bentiu tukä ci kärä kulɛ connect kɛnɛ näk naath ni di̱t ni gan min tui̱n. Kɛ bi wec Nuɛrɛ bi kɛnɛ riɔr. Gat tɔ̱ naan i̱ cia kulɛ bɛr gat mi duŋ ti̱i̱n mi cäŋ a duɔ̱ɔ̱r mi ŋäcɛ cɛl jɛ. Gat naan i̱ kɔn i̱ lat kä piöth cɛ rɛy dhɔran kɔn Nuɛri kui̱ yɛn i̱ kulɛ juɔc. Ci yɛn i̱ kulɛ thur kɛ la video tëë dhɔl ilanɛ. Ɛ cuar bä kui̱da, cuar bä kui̱da wiaa kui̱c minɛnɛ. Ɛ ŋak i̱ ca yiɛth i̱ cɛ caŋ lɛldiɛn. Nyin i̱ kɔn ku gal a jiök i̱ cuar bä kui̱da. Gat mi ki lɔ dɔ̱ŋ ti yɛn kɛ mec bä kɛn i̱ di kun a lɛ näk. Mi ka̱n mi nɛn i̱ jɛ ɣöö jiök Nuɛr, Nuɛr mi cär kɛ jɛ cu ri̱ŋ ɛ kui̱dä. Nɛn i̱ jɛ kɛ mëë ci tuɔɔk pan kä dhɔc dhɔran kä Bentiu. Jɛ nhɔakä lɔ̱ŋ ɣöö Salva Kiir mi nhɔakä jɛ ben nyuɔ̱th i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ɣöö cän i̱ go̱o̱r kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr. Buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mɛ lat pan wun mi cɔal i̱ Ŋäc Miny Tuël kä kɛnɛ general ɛmɛ wä rɛy wec, wä rɛy ŋa̱t kä kɛ mac. Ɛ cäŋ yɛn nɛy ti pɛl pɛl wän te cɛ pɛl wun yuɔ̱th piny. Cäŋ yɛn ŋuan wän te ŋäc ŋuandun yuɔ̱th piny. Kɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ba kulɛ wä kä Bentiu tëë gök dɛɛŋ mi ci rɔ jiɛc. Cua kulɛ wä kä bɛ wun mi cɔal i̱ Ŋäc Miny kɛ ti̱ti̱ kɛ history ni. Yɛn ka guiy te yɛ ti thia̱k thia̱k pan yɛ media mɔni yɛ cieŋ, yɛ cieŋ, yɛ cieŋ, yɛ cieŋ ɛ buar wun cɛ wä media kɛɛliw. Mëë ku gal ɛ wur kɛnɛ mɛn yal lɛm ni mac rɛy wec yɛn gaat Nuɛɛr, gaat Nuɛɛr kärɔɔdun. Kɛ ɣöö thil ja̱ŋ mi te thi̱n panɛ yɛn gaat Nuɛɛr ni kärɔɔdun. Cia lam ni mac rɛy gan inɔ ni cia kɛɛr kɛ tëë gankun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱t ni gat gat ɛ future. La jal a rɛy yɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ yɛn Nuääri kɛ ɣöö mëëdan ji̱n gat min cuël ji̱n wun mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ. Mi dee yɛ ŋa̱c ɛ pi̱c ɛn ɣöö kuäni cɛ ji̱ lɛ ca ji̱ dɛl tiam ji̱n gat min cuël puɔ̱ny kuäni mɛ cɛ ji̱ dɛl ɛ tiam. Cɛ cieŋ ni ɛ dhɔrun bä di yɛ ka̱m raar rɛy riɛk ɛ ciɛ ma̱a̱ri ŋu leny gat det yak ɛ kɔn ɔ. Gat det yak ɛ ŋu leny ɛ kɔn kɛ ca̱r mi gua̱a̱ni kɛ nhök det kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär. Thilɛ mi dee lɛ jiɛc ki yɛ mi dee lɛ pa̱a̱r kɛ gat det yak. Mi dee lar pi̱c ɛn ɣöö dhɔr Nuääri ciɛ ma̱a̱ri cuanɛ no̱ŋ buɔt kɛ duŋ kua̱n. Pan tëë yio̱r ya kulɛ ka̱m yɛ Salva Kiir. Tëë yio̱r ca ka̱m yɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Makuei Luɛth ɛni kɛ ɣöö cia dhɔrun nä kärɔɔdun. Loc buarɛ ni kä yɛ. Jɛ la wa̱c jiök lo̱ dhɔr Nuääri ca dhɔr mi cɛ luɔt. Kɛ wuni kɛ kɔk kɛn gaatkiɛn kɔk kɛn mɛnkiɛn. Ni ɛmɛ Nuäärä ka̱m kɛ lɔcdɛn ma mual diɛt ɛn a da̱a̱k kɛ yɛ. Yɛn wun Nuäärä. Dee nɛ nyuurɛ la kɔn mɛn di ci nɛ yɛ go̱o̱r yɛn la wä dap kɛ nyit ja̱a̱nɛ. Kä cia nɛy lo̱k. Bi rɔ̱ na bak den nɛy lia̱a̱kä bi do̱r ɔ piith bɛ wä tekɛ ciey ten rɛydiɛn ti bä na bɛ näk. Nɔmbɛ kɔn lua̱ŋ wä kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ba dap kɛ lia̱a̱kä bi ri̱c ɛ ben bɛ lia̱a̱ dɛp ikä ti näk rɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Bi ri̱c ɛ ben bɛ lia̱a̱ dɛp ikä kɔn nyin Nuäär dee kɔn ruac la mɛn. Kɛ gat i̱ cikɛ kɔn lo̱k. Ŋu kɛn gat kɔn näk ɛ kä mäni. Dee kɔn ɔ ba̱ny wec dee kɔn ɔ bar wec ɛ wä kɔn cän dee lar ɣöö män Nuäär ɣöö nɛn a jiɛn kä dhɔr ji̱ keny kä jiɛn ɛ kä kä Pangak kä jiɛn ɛ kä Bentiu jiɛn kɛn dhɔr lɔɔkä. Ëë duŋ kä ɣöö wunikiɛn mɛ cakɛ kɔak. Näk kɛn gaatkiɛn. Ci män rɔ cuk woc rɛy wec kɛn diaal gaat kɔn i̱ nyɛ tiani dee kɔn rɔ la̱ny kä kɛmɛ kɛ. Ciɛ tɛ̈ rɛy lɔw nuɔ̱ɔ̱n naan te ku män diaal kɛn jiɛn ɛ gaatkiɛn ku dɔ̱ŋ nhiɛk kɛn kɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ nɛy dee kɔn i̱ cɔal i̱ ɣac ji̱ dee kɛ rɛy lɔkä lɔ cieŋ. Jiɛn ji̱ Pangak naan ci wuɔ̱ɔ̱r rɔ la̱ny gua̱a̱m wä kɛn cin dee kɛn Pangak lɔ cieŋ. Jiɛn kɛn gua̱a̱m ɛ kä dhɔr ji̱ keny dee kɛn dhɔr ji̱ keny lɔ cieŋ mi ci kɔn rɔ woc kɛ gaat kɔn bul lia̱a̱diɛn ɛ wärɛn cieŋ dɛr. Dee kɛ lɔ tëë gua̱a̱m ɛ tekɛ cin. Mi dee kɛ lɔ ŋuɔ̱t rɛy wec ɛmɔni ci kɛn te jiɛn ni ɛ puɔ̱ny yak mi yak puɔ̱ny ni dee kɛ lɔ juɔc rɛy wec. Ciɛ mɛ cuth kɛn wec mëëdan kɛn gatdä kɔn ni ɣöö ci na bi luny rɛy wec. Dee kɛ mec pal kui̱ wec ɛ te kɛn cin mi thil ɣa̱l mi dee kɛn gɔw. Ci yɛn dee ji̱ bo̱r kɛɛliw dee jiök gat kä yɛn future kä Nuääri. Ciɛ panɛ yɛn ku yɛn wä thi̱n dee yɛn wä tëëkɛ dee tëë kumɛ dee na nyieny kɛ jɛ kɛ tet. Bä dhol ɔ ka̱ny ni ben ka̱c pan i̱ yɛ i̱ dee ca kɔn tuɔk ɛ duec nhial mi ca duec nhial ŋu wä kɛ luɔc piny ɛ jɛ mäni. Ca ku duec nhial kɛ nyi yɛn ɛ cɛl mec ɛŋu luc kɛ piny ɛ jɛ mɔ kä cɛ ram ca näk kä yɛ. Ɛŋu dee luɔc piny ɔ ba kɔn luɔc piny ɔ ba na bar kɛ kɛ kä yɛn ca kɔn duec nhial mi cia bɛ däŋ nak ɛ jɛ.